انا احمد، انا حبيت نمد روحي قيمة تاع كنت officier في ال DRS، ومن بعد كي شفت هذا تيغا وجاهد وهذا ولد نزار et les services secrets algériens montaient une affaire، قلت non، moi je suis caporal نخدم في l'ORI، كنت نسربي الفورمات. Voilà. Tu vois bien qu'un adjudant-chef est plus puissant qu'un général-major. Hein? Ah bah, Ahmed, c'est normal. Quand tu as un bon. Attention, بالك كاين un deuxième Bounouira qui dirige l'Algérie maintenant. Qui dit que c'est pas toi le caporal qui dirige؟ Ah non, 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 أنا تاع فرماج حمد، أنا تاع فرماج. خاطيني يا خو، بهدلوا بينا، خاطيني. Je m'en lave les mains. أنا caporal يا جماعة. صارت لا. ما تزوخش، ما تقولش بلي كنت في ال DRS. اغلط، غرني الشيطان وكذبت احمد، واحد ما يسامحونيش. انا كنت على بالي في الاول انا. خلاص، هذه هي، bon. Bon، c'est comme ça، tu sais، même caporal je t'aime bien، راك صاحبي. خلاص، donc c'est bon، voilà. Maintenant، et j'ai dit aussi، je sais pas لا سمعت، قلت انا en tant que caporal، avec les quelques relations que j'ai، j'apporte ma petite pierre. Aucun des services n'est au courant de cette opération. Toute direction confondue. Voilà. Tu parles de l'opération de quoi؟ Des tueries؟ Non, هاد l'opération montée هذه d'assassinat. Ah, toi, en tant que caporal, tu es au courant qu'il n'y a pas cette opération؟ ها عندي des amis، des caporaux يسربيو القهاوي للجنرالات، يسمعوا، قال لك ما فيهاش. En tout cas، bon، no comment. L'essentiel، j'aimerais bien que la justice belge et française statue sur le cas هذا. Je réitère mon soutien à M. Aboud Hicham, M. Abdou Semmar, Zetot éventuellement s'il est concerné, Amir DZ. C'est honnête واش قاعد نهضر، parce que انا ما نرفد لحتى واحد. Tout simplement، donc je soutiens، je suis de tout cœur معاهم. الحمد لله le complot ما قاسنيش انايا، parce que على بالهم caporal ما عندهم ما يديروا بيا. Donc je les soutiens، j'espère que la justice تاخذ مجراها، وهذه تبهديله كبيره، c'est vraiment un Ça se fait plus en 2022، yes. ما كانش حمد، انا ديما نسال على في دماغي 2021. En 2022، il n'y a plus d'assassinat politique. عليهم هادو، ils veulent assassiner des gens intellectuels comme Hicham Aboud et tout، tu comprends؟ Voilà, peu importe l'opposant، Ahmed، peu importe l'opposant، ça reste un opposant. Ah، si tu n'as pas de valeur. Même s'il appartient à un autre État، même s'il travaille pour un autre État، ça reste un opposant. Oui. C'est tout. Voilà. Donc انا je préfère نكون caporal في l'ordinaire، كنت مبزز في الفرماج. خوف déjà واحد اسماعيل بن طاهر قلت لك bonsoir monsieur Rahmani، vraiment j'ai été foudroyé par cette information. Ben oui، il faut qu'on vous donne l'information. Chaque État est fort de par ses services de sécurité. Maintenant، vraiment، j'ai peur pour mon pays. Non، au contraire، justement، نقول لها madame، au contraire. Le dernier live، قلنا لكم ce qu'on appelle la révolution par ricochet. C'est simple. دركا جا الوقت صح وين vraiment بينوا لكم الضعف نتاعهم. C'est maintenant que le peuple doit se soulever. Tout simplement se soulever pour des raisons sociales. يعني ما لازمش الشعب ينوض ويقول لهم غيروا نظام الحكم، لازم ينوض يقول الخبز، البطاطا، الحليب، الزيت، السكنه، الماء، électricité، et cetera، وما يحبسش. Ils seront obligés de faire une ouverture politique، mais الخطرة هذه ils sont obligés d'adopter un changement، parce que الناس اللي راهم حاطينهم في الحكم درك، يعني الوزراء وهادو، جاو باه يكرازيو الشعب الجزائري. Tout simplement. Tout simplement. نجاوب كريم بالقادوش. يا سي الياس، نشفى خطره درت live قلت على هادو قرلوات، مازلت نقول عليهم قرلوات politiques bien sûr، تازيطوط وحمار دي زاد مازدا وعبدو سمار. نشفى قلت يا مات يفوتوا لكم انتخابات ويطيروا ريسانكم. Non، ماشي هما، c'est الانتخابات نتاع الرئاسيات. Ça veut dire كي يفوتوا الانتخابات الرئاسية راح يجي نظام جزائري قتال criminel، يقتل الشعب، يكرازيه، il est capable de tout faire، capable de tout faire. بصح ما تنساوش حاجه، هاد الحوايج اللي قاعدين يصراو قاعدين يبينوا للشعب باللي النظام ضعف خلاص. Donc الشعب لازم درك يهز راسو، درك الشعب لازم يهز راسو. هز راسك الجزائري، réclamer على حقك، قابل تموت بالشر وتسكت. عاد الراجل ما يقدرش يدخل قفة للدار فيها الخضره. نوض درك، c'est le moment، ال système ضعيف، نوضوا. بصح ما تطالبوش بالسياسه، خليهم هما يقدموا لكم الانفتاح السياسي، ما تطالبوش بالسياسه. خلقوا لهم وضعية اجتماعيه، مطالبات اجتماعية بصح وطنية au niveau national. ونزيدكم على هذه l'occasion، elle est excellente. Actuellement كاينه حرب باردة بين الاتحاد السوفيتي، بين السوفيات وبين الامريكان، اي قادرة à n'importe quel moment. صارت درك حكاية la baie des cochons تاع 1955 ولا نسيت la date نتاعها تاع كوبا. و même درك le rapprochement russe-cubain، شوف قال لهم الروس c'est très simple، même si j'arrive pas à vous empêcher d'avoir l'Ukraine، je vais vous créer l'Ukraine à Cuba. دوك ولات شطرنج، كاينه حرب باردة كبيره. C'est le moment الشعب الجزائري، c'est le moment تثبت وجودك، c'est le moment تخرج، ما تسكتش. بصح ماشي تخرج وتدخل، ما تسكتش، ما تسكتش حتى يقدم لك هو تنازلات سياسية واقتصادية وتغييرات شامله. في الحالة هذه تكون نجحت في الثورة تاعك. من بعد bien sûr كيما يقول القاوري l'appétit vient en mangeant، mais c'est le moment، c'est le moment دركا صح pour une révolte sociale. نعاودها، sociale pacifique mais sociale، pacifique mais sociale. يعني هزوا القفه، ما تهزوا لي ال drapeau لا تاع الامازيغيتي لا ال drapeau تاع الجزائر، هزوا القفه تاع الجوع. C'est-à-dire obliger le système à plier face à la revendication populaire qui peut dégénérer، parce que على بالو elle peut dégénérer، وعلى بالو elle est générale، même les fonctionnaires نتاع الامن نتاع الجيش، الناس كل تسوفري، الناس كل ولات طبقه متوسطه ولات ما كانش، كرازوها. درك ما كانش طبقه متوسطه، كاين هما والشيفان المرفهين والشعب الفقير، même le fonctionnaire، même الموظف العمومي، même والشعب الفقير. Donc c'est le moment si vous voulez، دركا c'est le moment، surtout que العالم ما يقدرش يتحرك وما يقدرش يساند.